koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, Trojiče
Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовиднje голубinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовиднje голубinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовиднje голубinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовиднje голубinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовиднje голубinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовиднje голубinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajući sja Tebe, Gospodi, Trojičesko
Božesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi,
Trojiče s koji javisia poklonenije, roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovije, izveslo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Hriste Bože, i mi prosešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojiče s koji javisia poklonenije, roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovije, izveslo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Hriste Bože, i mi prosešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojiče s koji javisia poklonenije, roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovije, izveslo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Hriste Bože, i mi prosešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojiče s koji javisia poklonenije, roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovije, izveslo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Hriste Bože, i mi prosešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojiče s koji javisia poklonenije, roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovije, izveslo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Hriste Bože, i mi prosešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojiče s koji javisia poklonenije, roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovije, izveslo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Hriste Bože, i mi prosešej, slava Tebje. Moj Jordanije, gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojiče s
Božesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовидне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовидне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовидне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовидне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовидне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и духовидне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, Trojičesko i ja misja poklonenijem.
Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvedstvo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Kriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvedstvo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Kriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvedstvo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Kriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvedstvo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Kriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvedstvo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Kriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovi njegovine, izvedstvo vaše slove se utvrždenije. Jadaj se, Kriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušisja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisja poklonenije.
Roditele Boga, sinetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i tugovinje golubinje, izmestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisia poklonenije. Roditele Boga, sinetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i tugovinje golubinje, izmestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisia poklonenije. Roditele Boga, sinetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i tugovinje golubinje, izmestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisia poklonenije. Roditele Boga, sinetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i tugovinje golubinje, izmestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Po Jordanije gnišajuši sja Tebe, Gospodi, trojičesko i javisia poklonenije. Roditele Boga, sinetelstvo vaše Tebje, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i tugovinje golubinje, izmestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože,